Voikhat cu pa pakhat nupi a ngei i nupi a ngei hnu kum khat ah an i ṭhen ṭhan i ka dua zeitindah nan i ṭhen ṭhan ka ti. Ya siapa Bible nih cun nupi cu a va caah sui luchin bantuk a si a ti. Kei ka nupi cu sui luchin rua ka ti i khamoh luchin pei a si cu cucaah ka ṭhen ṭhanmi a si ti. Biakinn pastor pa pakhat nih thawngṭha a chim i van kan phanh tikah hin nufa a um ti lai lo ti pa vialte nih an ti nu vialte nih cun yeah. Okay, BSBC tutan nan Khrihfabu ah parenting seminar caah nan ka sawmmi cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Cu lawng si loin ni hna nan sinah thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm ti mi kha hmasa chim ka duh. Business kan tuah tikah hin thil pathum a chuak kho. Pakhat cu a sung, pakhat cu a zin, pakhat cu a miat kan ti. A miat kan duh cio ko lo maw? Si e, a miat kan duh caah pei stock market mah bantuk ah stock kan cawk cu. Cun ban ah paisa kan chiah. A ruang cu profit kan timi a miat kha kan duh ruangah hin a si. Ninia a miat kawlnak ding caah hin a hmun ṭha taktak mi pakhat chim ka duh. Cucu zeidah a si ti si ahcun a miat kawlnak ding caah hin hmun ṭha bik pakhat cu kan fale i fimcawnnak kha a si. The best investment. A miat kawlnak ding hmun ṭha bik. Investment kan ti i a sullam cu zeidah a si ti cun a miat hmuhnak ding ca i pakhatnak ah pheisa in siseh, a pahnihnak ah caan in siseh, a pathumnak ah thazaang in siseh, a palinak ah pawngkam thil ummi hna mannak hi he kawlnak kha a si. Cucaah nina nan dihlak cuka hmun ah a miat kawl ve ding in sawm kan duh hna. Bible ka rel lai. Mathai a ngan 25 a hme 20 in 21. Thong nga hmuhmi sal kha a ra lut i a dang thong nga a rung pek. Ai thawh i, Bawipa, tangka thong nga na rak ka pe, atu cu zohhmanh, a dang thong nga zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun, sal ṭha, zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah, investment na tuahnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi thawngkhamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi rak hrawm ve, tiah a ti. Fale caah, fale hmailei caah hin lehthalnak investment a tuahtu ding kan si. A pakhatnak ah khoika dah investment kan tuah hna lai? Tunai ka chim bantuk khan stock market ah maw, bank ah maw, a phunphun investment tuahnak ding hmun a um i ni nak cun sawm kan duhmi cu investment in education, kan fale fimcawnnak ah hin investment tuah ve u si ti kha pakhatnak in sawm ka duhmi a si. Judah mi hna i tuanbia kan zoh tikah Nebuchadnezzar nih Judah mino tampi hna kha anmah ram ah sal ah a rak hruai. Mah chungah hin a telmi cu Daniel le a hawile pathum kha a min Bible ah in hmuh ding a um. Daniel cu a tuanbia kan zoh tikah mino cathiammi a si. Anmah ram ah siangpahrang inn ah hmailei ah bawi a ṭuan te ding i training pek cuahmahmi a si. Asinain mah Daniel mino te cu Babylon siangpahrang nih anmah ram ah sal dingin a tlaih. Babylon a rak phanh tikah Daniel dal khat a hme 17nak ah hi tlangval pali hna hi an dihlak tein Pathian nih ca lei fimnak education le hngalhnak le thiamnak phun kip kha a pek hna i Daniel cu lamnak le mang sullam hngalh khawhnak pahrang kha a ngei. Pathian nih hin amah sunparnak ding caah Israel mipi hna kha sal bahua in luatnak ding caah fim cawnnak education kha Bawipa nih a hman. Cucaah Daniel le Daniel le a hawile hna cu Babylon ram an phanh tikah hin Babylon ram i sianginn ṭha taktak a simi sianginn ah university an kai. Bible cu a min pathum lawng a lang. Asa a tuanbia kan zoh tikah Israel mipi hna mino thonghra tluk hi Babylon ram ah an rak ratpi. Mah thonghra chungah khan ca a thiam khomi mino paohpaoh kha Babylon siangpahrang bawipa Nebuchadnezzar nih khan mah an ram i university ah khan siang a kaiter ṭhan. Siang a kaiter ṭhan a ruang cu Babylon siangpahrang bawipa nih cun ruahnak ṭhalo he a kaitermi a si. An pathian kha philh dih hna seh an ti. Cucaah mah Babylon ram ah hin an ti i anmah ram i an ca a cawnter hna. Anmah biaknak sakhua, anmah Pathian kong a cawnter hna. Daniel le a hawile pathum zong a hmin an thlengpiak dih hna. Ruahnak ṭhalo ngei in Nebuchadnezzar nih cun siangkaiter hmanhsehlaw Bawipa nih mah kha Israel mipi hna sal in luatnak ding caah le Israel mipi hna cawisannak ding caah Bawipa nih hmanrua bantukin a hman. Israel mipi hna, Judah mi hna, Babylon ram an phak ka ahcun Babylon mi hna nih an zuktaihmi si. Babylon mi cu wa sal pei an si cu, refugee pei an si cu, zeihmanh thiamnak an ngei lo ti i Babylon mipi hna nih hmuhmi an si. Asinain mah Babylon mi vialte nih Israel Judah mi hna an hmuhning vialte a second generation an fale chan ahcun a thleng dih. A ruang cu Daniel le a hawile hna mino tampi siangpahrang inn ah rian ṭha ṭha an hmuh. Bawipa nih fimnak a pek, Bawipa nih mithmai ṭha a pek tikah cun Israel, Judah mi mino tampi anmah Babylon mino hmanh nih rian an ṭuan khawh lomi siangpahrang inn ah rian an ṭuan kho. Cu tikah cun second generation an fale chan ah cun Babylon mipi hna nih Judah mi an hmuh ning kha a dang ngai ngai cang. Refugee hna ti an hmu ti lo, sal hna ti an hmu lo. Oh, mah hna hi mifim hna pe an si hi, Pathian a ṭihzahmi hna an si hi, a nungmi Pathian a biakmi hna an si hi, an fale siangpahrang inn tiang ah hin rian a ṭuan khawhmi pe an si hi ti i an stereotype hmuhnak vialte kha thleng dih. Ni nih kan fale ni na Bawipa nih USA tampi a kan phatpi cang i Bawipa nih education hmang in kan ram le kan miphun cawisang a kan duh. Mah education hi hmanrua bantukin Bawipa nih hman a duh ve. Khatlei ti si ahcun Daniel a hawile hna kha weihau ah rian a ṭuan hngami a si. Ni nih kan fale hna USA ram ah hin very competitive job kan timi Anmah Mirang zong nih ṭuan an duh taktakmi rian an ṭuan khawh ve nak ding caah pakhatnak ah Bawipa nih hman a duhmi cu fimcawnnak education ka si. Ni nih kan kan fale hawihau ah rian ṭuan zong a um ve te lai. Department phunphun ah rian ṭuan a um ve te lai. Mah bantuk a um khawhnak ding caah nu le pa nih ni an ṭuanvo nganpi kan ngei. Mah kan ṭuanvo cu investment kha a si. Bawipa nih kan fale tampi US ah kan phatpi cang. Nu le pa kan rian cu zeidah a si kan nih kan rian cu investment tuah ding kha kan rian a si cang. USA ah Mirang hna nih a kan hmuh ning hi nihin ni tiang cu a hmaan hrih lo. Kan city rita hi a hmaan kho hrih lo. Voikhat cu officer pa sinah ka kal i food stamp zung i rian a ṭuan pa. Hi ka ram ah hin kan nan khua ah Burmese tampi a um ti na thei ko maw? Ka thei e. Asiahcun Burmese hna hi na hmuh ning na ka chim kho maw? Ka ti i pakhat na a chimmi cu, oh, mah hi Burmese hna cu refugee an si, a ti. Cu a pahnihnak ah anmah hna hi cu a pahnihnak ah cun food stamp an ei tin ka thei ti. A pathumnak ah cun anih dizuk ai tam ngai an hmu ti ka thei ti. Mah kha stereotype si cu, mirang pa nih hmuh ning cu. Cucaah mah kha law law se mirang nih a kan hmuh ding si i mah a kan hmuh ning anmah cu refugee an si, anmah cu DUI an si, anmah na cu food stamp eimi na an si ti stereotype vialte a thleng khawhnak ding ca, kan fale chan ah a thlen khawhnak ding caah hin pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak education kha a si. Cucaah mah vialte hi ni nikhat ahcun tu cu mirang hna nih okay DUI hna, refugee hna, food stamp hna a kan ti ko nain kan fale chan ah a ra lai dingmi kum hra cu wow, educated people, wow, Pathian a ṭihzahmi hna an si, wow, annih hna hi officer ṭha ṭha hna ummi hna an si ti i a kan auh ṭhan dingmi kha a si. Ni ni ah hin Asian mi, USA a ra vai mi, a ra pem mi hna hi Mirang hna nih a kan hmuh ning a um dih cu. Mah kha Mirang ah cun stereotype kan ti. Tahchunhnak ah USA ah khan Mirang nih China, Chinese an ti bak ah cu an stereotype cu, oh, Chinese mean like restaurant, Chinese buffet. Mah kha an stereotype si. Korea kan ti bak, okay, Korea barbecue, laundry business. Mah kha Korea hna i an mah an stereotype cu si. Stereotype kan ti cu kan sinak ning ngaingai kha si lo nain a lenglei mi nih a kan hmuh ning kha stereotype kan ti. Vietnam ti bak ahcun nail station, tin dawr, tin sen si tuahnak dawr kha nail station kha Vietnam is stereotype. Cun Vietnam hna a stereotype ahcun Vietnam soup. Cun India an ti paoh ahcun an stereotype cu gas station, call center, dentist, mah kha India i an stereotype cu a si. Laos, Mong an ti bak ahcun poultry, ar zuak kha an hmuhmi a si. Tu lolo se cu Burmese Chin ti bak ahcun tu lolo se tu tiang cu an hmuh ning ahcun sushi. Mah kha kan business stereotype kha si. Cu vialte kha kanmah Asia mi nih kanmah Mirang hna nih a kan hmuh stereotype kha a si. Mah stereotype paruk pasarih chungah khan a hleikhun in kanmah nakin a ra phan hmasa cangmi Chinese, Korea, Vietnam, Laos, India, mah vialte chungah hin kanmah Laimi an nunung cem a phanmi hna nih aho hnu dah zulh hram kan ot ti si ahcun Laos mong hna i an hnu kha zulh hram kan ot. Cucaah ni ni ah tlawmpal te mah mong kan timi Lau hna i tuanbia tawite hi chim ka duh. Zaangfah tein PowerPoint kha rak ka zulh thluahmah ko u, ka hmuh kho lo caah. Hi pakhatnak ah Lau le Mong hna i USA i an tuanbia. Kum 1975 ah khin USA ah an phan i annih hi ram an ngei lo. Vietnam mah bantuk, Laos mah bantuk ah khin an a pemmi an si. USA an phan i asylum refugee an rak sok ve i kum 2018 tiang ah cun an mipem hi ting hnih le sawmruk ting thum hrawng kha an si. Tam deuh an umnak ram state cu California, Minnesota, Wisconsin mah bantuk ah khan an um dih. Cun anmah USA an phatnak tuanbia kan zoh tak kum 47 le kum 7 an rau cang. Okay, an business hi bantuk business dah an tuah tiah cun pakhatnak ah business an tuahmi cu kum 30 chungah an tuahmi cu poultry le egg farm, ar in ar zuat kha kum 30 chung an tuahmi a si. Cu a pahnihnak an tuahmi cu gardening dum an tuah. Cun a pathumnak an tuahmi cu aithing dum an tuah. Mah vialte an phat ka kum 30 chung an tuah i mah an tuah dih hnu ah khan an zuar ṭhan i tu hi Laimi nih cun kan cawk thluahmah mi cu a si. Cucaah chim ka duhmi cu zeidah a si? Mah vialte nih hin mah tin an tuah tikah ni nih business Lau kong ka chim duhnak a ruang cu zeidah a si ti si ahcun Lau hna i an fale Mong hna i an second generation an fale i fimcawnnak lei ah zeitluk in dah an chambau ti kha tarlang ka duhmi cu a si. Cucaah Lau hna nih cun business an tuah tikah khuachung city khuapi chungah tuah um khawh lonak ding hmun ah business an tuah. Tahchunhnak ah Chinese India kan zoh tik an business tuahmi paohpaoh kha city chungah khua chungah ummi a si. Asian Lau hna nih cun hi khuachung a si lomi khatlei ka chim ahcun sianginn ṭha um lonak hmun khuate lei lo ah tuah khawhmi business kha Lau mong hna nih cun an first generation an nu le pa nih an tuahmi cu a si. Cu tikah an second generation Hmong Americans education an fale san ah an fimnak kan zoh tikah pakhatnak ah USA ram i a ra pemmi Hmongmi hna cu za ah 40 tluk kha high school drop out, high school an dih kho lo. According to the government data collected in 2013, 40% of Hmong American drop out the school, high school kha an drop out mi a si. Cu lawng si loin Hmong hna hi Asian mi chungah cawnnak education lei ah a niam cem a si tiin Pew Research nih zong an sim ve. According to Hmong population, 38% have not received a high school degree and 14 have at least a bachelor degree. Za 40 hrawng lawng nih hin 14 hrawng lawng nih khan an nih kha degree a hmumi an si a ti. Cu lawng si loin Hmong tamcemnak umnak hmun Singapore ah hin high school a dih khomi hi degree a hmumi hi tuanbia kum 40 le kum 7 chungah hin minung 2000 hrawng an um i master degree a hmumi hi 150 lawng an si. Kha a si ahcun zeiruang ah dah high school an drop out? Pakhatnak high school an drop out nak a ruang cu phaisa duhnak ruangah khan si. High school ah phaisa high school ah khan part time rian an tuan cang. Part time rian an tuan tikah khan mah phaisa i man ngeihnak phaisa nuamnak phaisa phaisa i phaisa ngeih nuamnak kha an tep cang tikah khan siang an kai duh ti lo. Mong hna lawng si loin kanmah chungah zong um ve. Kan hnu ah khua ka tawnnak ah pakhat pa nih ka thah i airport ah kum no te mi si i high school na dih cang maw ka ti. Siapa ka drop out cang e. Yeah, high school na drop out ka ti. Yeah, high school ka dih lai i college ka kai lai i ka dih zongah rian thiamthiam ka ṭhuan lai i paisa thiamthiam ka kawl ko lai cu. Mah liang long kum li cu kai ka kai huam ti lo. Tuan tein paisa cu ka kawl ko lai cu dah ka ti cu. Ka dua mah tin si lo. Cucaah pheisa nu le pa nih kan fale tuan tuk in pheisa kan hlawhter tikah part time rian kan ṭuanter tikah hin an education tampi ṭhannak ding ca don khamtu a si. A ruang cu pheisa kha an hmuh ve cang tikah duh paoh pheisa hman khawhnak an hmuh ve nuam an ti tuk cang. Kan nu te ah Kanmah siangngakchia pakhat thlaruk lawng siang a kai i college kum khat dih hlan ah ai din ṭhan. A pupa nih phone ka chawnh i siapa a miat lo tuk a ti. Ka scholarship za ah 75 scholarship kan pek mi si. A pu nih a pek dingmi cu kum khat ca khan thong thum thong li thong lawng kha pek ding si. Kum li kai a hau ka ti cu ca cun kum khat ah thong hnih thong hnih thong hnih si ahcun kha thong riat thong kha pek ding a si. Kum li ca o. Cu tikah a pu nih siapa kum li a kai lai i thong riat ka dih lai i caan zong a dih lai i mah dia ka rian a ṭuan lai i cun pheisa a hlawh lai i Kawlram i a nu le pa a kuat lai a rau tuk a hngah kho lo a miat lo tuk tu ca kai ti hlah seh a ti cu. A kai ti lo a pam tuk. Scholarship 85% hrawng a hmuhmi pakhat ti kan siang ai din ko. A ruang cu education timi fimcawnnak i man a ngeinak kha kan fian lo ruangah hin a si. Cu tikah hika in a rak rami Hmong hna kha an second generation Hmong American education kan zoh tikah hin an dihlak in kan zoh tikah high school a dih khomi hi ni ni tiang ah hin 27.2% lawng a um. Associate degree a hmumi hi 11.7 lawng a um. Master degree a hmumi hi 1.5% lawng a um. Cun kum thong hi le kum hra tiang ah university ah mong hna professor a ṭuan khomi hi minung 21 lawng a um rih. Khakha mong hna hi an tuanbia cu si. Kannih Asian le Mong anmah fimcawnnak kan tahchun tikah USA ram ah hin American Asian Americans and Education ah hin Asian American cu za ah 54 nih hin bachelor degree an hmu. More than 54% of Asian Americans had a bachelor's degree, the highest of any ethnic group compared to 20, ethnic group in the United States. Cucaah USA ram i a pemmi Asia mi cu ramdang in a pemmi nakin education lei ah hin a sang bik kan si. A ruang cu Asian mi nih hin kan fianmi cu we are in a knowledge economy and a college education is the key to getting professional job and pay well. Rian ṭha professional rian mah bantuk cun hlawh a ṭhami rian mah bantuk ngah khawhnak ding caah hin education hi a biapi cem hi Asian mi nih Asian nu le pa nih hin an fian caah hin a si. Cucaah Pew Research nih biakhan an tuah ṭhanmi cu US ram chungah in ca a thiam cemmi kanmah Asian chungah hin India mi hi an si. India mi cu za ah kuluan 24% bak hi an fale hi degree, bachelor degree an hmu. Chinese hi 21% an si, Filipino hi 19% an si, Korea hi 10% an si, Vietnam hi 7% an si, Laos mang arzuat hna kha 5% an si. Kannih Burmese cu kan thei hrih lo, an tuah hrih lo caah. Cucaah kannih Kawlram si a rami dah zeizat dah a si ve hnga tiin tuah awk a ṭha ngai. Pakhat a ummi cu BACI kan timi Burmese American Community Institute Indiana i an tuahmi pakhat ahcun Kawlram mi hi tingkhat le sawm riat hrawng hi US ah hin kan um hi ti. Cu lawng si lo overall Burmese population in the United States is estimated to be over 3 million including Kawl. Kawl hna tel in ting thum hrawng kan um. Mah chungah khan mah hna nih an chimmi cu high school a graduate mi hi BACI Summer Project also estimate 600 Burmese American graduated from American colleges and university and 2,000 from high school prospectively in 2020. Mah kha kan education cu a si. Cu tikah mah vialte hi a hmaan a si ahcun mongnak hmanh in kan niam deuh rih. Mong hi tangah kan um rih. A si ahcun zeiruang ah dah hme mong na i tuahmi cu kan zut hna lai. Cucaah cun ni na ka chim ngammi cu mong hna i kheneh nu le pa ni na first generation hna nih kan zut a si ahcun in 10 years, in 15 years a ra lai dingmi kum hra kum 15 ah hin anmah tangah kan um hrimhrim lai. Khakha anmah education a si. Ka education lawng tu cu an lungthin damnak kan zoh hna lai. Mong an fale hna second generation i an lungthin damnak mental health kan zoh hna lai. An lungthin damnak compared to other Southeast Asian refugee in America, Hmong refugee have the highest rate of the highest rate of mental health disorders with all overall mental illness incidence rate at around 33.5%. Kha an lungthin dam an lungthin dam lo. Lungthin zawtnak a ngeimi depression mah bantuk a hmu tam cem an si. Cu lawng si loin Hmong people and social life. Social life kan ti an khuatlang nun kan zoh hna lai. An khuatlang nun ah USA and Asia gang an min thang taktak panga a um. Asian gang United States pakhatnak Asian Boys ABC an ti. A pahnihnak ah Tiny Rascal Gang an ti, Magnets of Destruction OMB an ti, Black Dragon Gang BDG an ti. Mah vialte hi US ram i kanmah Asia mi hna i dirhmi gang ah phuah a si min cu a si. Mah gang ah phuah a simi chungah khan kum thong hnih le kum 14 ah khan mong tlangval mong mino hi za palik bak nih an tlaihmi le palik bak nih hin khi blacklist ah an chiahmi mong gang hi 135 a um ti si. Preventing the Lost Youth Journal 15 2014 ah hin journal chungah an tialmi kha zeitluk in an social life ṭha lo. An miphun ta si zat ta si ting thum zong an tling lo aw. Sinan mah zat zat gang member an um ca. Kha pahnihnak kan innchungkhar buainak kan zoh hrin lai. Domestic violence. What about domestic violence? Innchungkhar zeitluk in dah an buai? In 2018 study of 231 college students' experience and knowledge surrounding domestic violence. Siangngakchia kum kan kum thong ni le kum 18 ah mang siangngakchia chungah 230 tluk kha domestic violence kan timi innchungkhar buainak ruangah palik i tlaihmi palik akmi 911 ruangah 911 akmi chungkhar buainak ruangah. Okay, mah kha mong kong si. What about Chin people? How about Laimi mino te gang pa zeizat ka um ve cang? Pa zeizat ciah a um ti cu ka chim kho lo, a ruang cu research kan tuah lo caah siang a um cang hrim. Hmailei kum hra pa zeizat kan Laimi gang member kan fale an um ve lai. Kum 15 pa zeizat um ve lai. Kan fianmi cu zei ruangah dah si? Mong hna zei ruangah dah gang member a tam ti ahcun conclusion cu education decrease, gang member increase. Fimcawnnak a tlak tikah gang member zong a ṭhang ve ti kha an hmuhchuahmi a si. Ka nu le pa na mah hi tuanbia a si, el awk a ṭha lo. Kan mai a sai lo ti khawh a si hrimhrim lo. Okay, miphun pahnihnak anmah bantukin refugee te i a ra vemi, a va phan vemi Jews hna kan zoh hna lai, Judah mi hna. The second generation Jews Americans. Annih hi US ram ah refugee in a rak phan vemi an si. Hitler nih Germany Jew tampi a tlaihhrem tikah khan USA tampi an rak ra ve. An fale fimcawnnak an zoh tikah za ah 64 nih cun college graduate an si. Jew mi hna. Sianginn ṭhaṭha professor tampi an um. Lawyer hmingthang thang tampi an um. New York khuachung i lawyer hmingthang cem top 20 cu Jew mi hna an si. Mong hna cu population kha tingthum a si. Jew nai population cu 7.6 million an si. Zeitluk in an i dan. Kan nih Laimi hi 3.0 hrawng million hrawng kan si, including Kawl. Asiahcun USA kan nih dah professor a ṭuan kho minung pa zeizat dah kan ngei? Lolo se ka theih mi ahcun USA professor a ṭuan khomi pahnih pathum hrawng lawng kan um hrih. Hmailei ah pa zeizat dah kan um te lai? Cucaah nu le pa nih ni ah hin mah ca investment tuah ding kha kan rian a si. Minung pahnih zulh ding kan ngei. Mong hna i an hnu an khengeh maw kan zulh lai? Asiloah Jew hna i khengeh maw kan zulh lai? Nu le pa kanmah nih chim ding kan si. Kan fale hmailei ah kei ka vision le bang cu hmailei ah tampi department phunphun ah kan fale rian an ṭuan dih lai. Tunai ka chim bang khan hawi hau an ṭuan te lai. Palik bawi tampi an um te lai. Immigration office ah an ṭuan te lai. Mah bantuk an ṭuan khawhnak ding caah hin nihin ni ah investment kan tuah a hau. Kum thong hnih le kum thum ah 2003 ah hmasa cem USA ka phak ah hin ka ruah ning bak cu USA ka phan lai i USA ka phak bang airport bak ah hin ka passport cungah mirang pa bak nih phung tin tacik cumpiak sehlaw ti kha ka sikku in a si. Asinain Seattle ka ra phan i immigration airport ah ka dir i ka tan si donghnak ah a hmai pa te nih khan a ka ti cu pa cu Vietnam pa te si ka ci nak lo tak Vietnam pa pa niam pa te keimah bantuk te khai na passport kha ka pe ka ti cu ka ci nak lo ning cu ke ka duh cu mirang a thong taktak a ngo pa a ngan taktak pa nih ka come on give me your passport tina sala ka duh nain Vietnam pa te nih ka ti cu pek ka huam bak lo sinain pek a hau ko ka pe Vietnam pa nih okay ka in study na ra sumo oh kum zet da study to lai okay 3 year phung a ka ti mah kha Vietnam pa a si ni nih ka ruahmi cu oh Vietnam hna mah lio ah khin an nih kha mah bantuk airport zong ah khin officer an um kho cang i cucaah kan fale hi hmailei ah airport zongah siseh sizung kan kal zongah siseh CVSC kan cawk zongah siseh holh le a hau ti lai lo kan fale an um dih cang lai Nanmah zongah nan khua hika i Chicago zongah hin sizung ṭha ṭha sianginn ṭha ṭha kan fale an um dih cang lai i phone kan chon duh zongah holh hau ti lai lo. O mah pa har ka au piak hna u kan ti ko lai. Palik officer zong tampi an um lai. India ummi cu nan theih bal ko lai i Sanglian ah an ti. Bangalore hrawng ah khin mah khe Kawlram mi hna zong nih Sanglian he pehtlaihnak cu kan ngei lo nain kanmah bantuk Asian mi a si ve caah khan kala hmai ah khan you know Sanglian ah Sanglian ah i hrem ti kha cu an ṭih tak ti si. Cu bantuk mah kanmah minung kha tampi a um ve te lai. Asinain nu le pa mah bantuk um khawhnak ding caah hin investment. Okay. Pakhatnak ah zeidah investment kan tuah hna lai? Mathai Matthew pung a ngan 25 a me 15 in 18. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu thong nga, pakhat cu thong nih a pek i a pakhat cu thong khat a pek. Cun khual a tlawng i ai thawh i tangka a hmuhmi sal nih cun tangka cu chaw a let zau i a dang thong nga a miat a hmu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thong nih a hmumi pa zong nih khan a dang thong nih a miat a hmuh ve. Sihmanhsehlaw thong khat a hmumi pa kha cun vawlei a cawh riangmang i a bawipa tangka kha a vong phu a vong phu. Mah hi talents an ngeihmi an tangka ngeihmi a tlawm a tam a sai lo. Mah tangka kha na karhter maw karhter lo, investment na tuah maw tuah lo kha a si. Bawipa nih nang cu fang khat ti a si lo, Bawipa nih nang fang thum a si lo. Bia a halmi cu investment na tuah maw tuah lo ti kha si. Ni nih kan fale dihlak Bawipa nih pahrang ṭha ṭha kan pek piak dih. An pahrang cu a khat cio lo e. Cheukhat cu ca lei thiamnak pahrang a ngeimi um lai. Cheukhat cu music lei a thiammi pahrang zong um lai. Cheukhat cu wrestling paih lei a ṭhawngmi zong an um ko lai. Cheukhat cu sport lei a thiammi zong um lai. Mah pahrang Bawipa nih a kan pek piak dih. Zei bantuk pahrang a si zongah, pahrang tangka pakhat a si zongah, pahrang tangka pahnih a si zongah, pahrang tangka pathum a si zongah, kan Bawipa nih a kan pek ning cio in a miat kawl ding investment tuah ding kha Bawipa nih kan rian a si. Nu le pa cheukhat nih cun hika i a pathumnak pa bantukin yaki cu ka tangka pe a tlawm tuk ko cu, fangkhat lawng pe si cu, investment tuah a phu lo a ti. Bawipa tangka kha a rong thu, vawlei cungah a rak phu. Bawipa nih nang cu sal ṭhalo na si, rin awk tlak lomi na si. Ninia Bawipa nih kanmah le sining cio in kan tuah khawh ning cio in Bawipa nih hin talent kan fale thluachuah kan pek dih. Cucaah nu le pa zei bantuk talent a si zongah a ṭha cem ti um lo, a ṭha lo ti um lo, Bawipa nih anmah ca a ṭha dih a pek dih mi a si. Investment kan tuah ding kha kan rian a si. Nang ta vawlei ah na phum lai maw, na karhter lai? Kan karhter ning ding number pakhatnak ah, pakhatnak ah investment kan tuah tikah kan pheisa, kan pheisa investment kan tuah a hau. Boston ah ka rak phan tikah Chinese siangngakchia hi thong hnih hrawng an um. An tam tuk. Mah tluk i sianginn man faknak ah zeitindah mah zat cu siang nan kai kho ka ti. Chinese siangngakchia hna cu bia ka hal. Ka halmi cu kannih cu kan ngakchiat te ah kan chuahka bakin kha kan nu le kan pa nih kha pheisa khawlnak bawm a kan chiahpiak ka ti. Kan nu le kan pa nih thlapchiar bak i mah bawm chungah kan fanghra te te kha siang an kai theih khawh hlan ah aw an chuahka te na ti. Fanghra te te kan chiahpiak peng e. Cu lawng si lo, kan pi le kan pu hna nih kan birthday mah bantuk ah khan thawi mah bantuk ah kan cawkpiak bal lo e. Restaurant hna in rawl ah kan ei piak bal lo a ti. Mah ka cun tangka kan pek i kan box chungah khan kanmah i piggy box pheisa khawlnak kuang chungah khan paisa kan thlak piak e. Mah ti khan kum hra kum 12 a kan tuah piak tikah khin high school kan dit ka in mah matuk USA Boston University ah hin siang kan kai khawhnak cu a si e. Ka nu le pa a tam a tlawm a si lo. Investment kha si a biapi. Ni nih Boston University zong siang ka kai khawhnak hi ka ngei ruangah a si lo. Kawlram ah hin Rangoon ah inn ka ngeihmi bak a dihlak in ka zuar dih. Mah pheisa he Boston ah hin siang ka kai. Cu tikah kum hnih nak ka dih tikah hin pheisa ka pek tikah thong 60 si. Cu thong 60 cu pek lo a ngah ti lo. Asinain ka bank account ah inn ka zuarmi thong 60 a um hrih. Voi hnih nak pek ding a si cang. Keimah ka ruah ning ahcun mah ka inn man vialte hi kum thum ka siang kainak cu a daih ko lai ti ka rak ruah. Asinain inn man a fak tuk, zeipoah a man fak tuk tikah khan kum khat ah a dih. Kum hnihnak ah pek awk ngei ti lo. Inn pa ka ngeimi ka zuar ṭhan. Cu tikah thong 60 leiba a voi hnihnak ka ngeimi kum hnihnak ah thong 60 leiba ka ngei ka pek. A thaizing ah ette nu nih ka fapa mah lio ah khan tharuk te si. Ette nu nih ca ka kuat message sianginn in na lawi phah in khan daipa rak cawk te mu. Daipa ka cawk lai ka tiah ka bank ah phaisa um ti lo. A ruang cu thong 60 kha dihlak in ka pek dih. Inn ka phan daipa ka tun ti lo ette nu nih ya daipa ra cawk lo ka ti. Ka bank ah pei phaisa um ti lo cu deh. Ni zan i dollar thong 60 ka khoi ka na chia ka ti. Oh tuition fee ka pek ka pek lo cun thaizing ah library ka kal kho ti lai lo. Check book check out ka tuah kho ti lai lo. Cucaah ka pek dih e. Ette nu nih ette pa na hrut maw ka ti. Mah paisa na dihmi vialte hi siang na dih tikah na ngah ṭhan lai maw ka ti. No, ete nu ka ngah ṭhan lai lo. A ruang cu ke education investment kan timi cu pheisa ngah ṭhan ding lawng kha a si lo aw. A met ka timi ke cu pheisa lawng a si lo ka ti. Ni nih siang ka dih hnu ah ka cawnmi vialte Zoom ah zong siseh ka chim ṭhanmi cabu ka ṭial ṭhanmi vialte hi aman in tuat ning law cu dawm cem a tlawm cem ting khat cu a man cang lai. Asinain mah kha pheisa a si lo information kha a si. Cucaah education ka chim duhmi cu pheisa ngah ṭhan ding lawng kha a si lo ee. Pheisa ngah ṭhan ding lawng kha a si lo. Voikhat ah ka fapa caah kum thum kum li a si bak ah hin private sianginn ah siang ka kaiter. E mah lio ah hin ka thlahlawh hi 1500 hrawng lawng si. Ka ngei bak lo asinain ka fapa kha sianginn ah private sianginn ah ka chiah. E ka chiah tikah phaisa ka ngei bak lo keimah ka hlawh a tlawm cem ka hawile cu thong ni thong thum hlawh kei cu 1500 te ot mi ka si. Cu lio ah khan investment ka tuah zeitin dah ka tuah ka hawile cu inn an hlang e 1200 man inn an hlang ah ke cu zaruk man ah zaruk man ah ka um. Ka hawile cu motor zero mile an ci dah kei cu Toyota Camry 9090 mek ka cu ka ci. Kan nu nih a he kan Toyota Camry cu keimah nak upa deuh ati. Ani ka 1991 si Toyota ka 1990 si. Mah bak kha kum sarih chung ka hmang ko. Cucaah motor bill ka pek ding le inn man ka pek ding nak in inn man le motor man kha ka show dih i mah ti khan ka fapa education ah hin ka tuah. Cun tan cheu tan khat a kai ah khin extra curricular kan timi a leng i cawn ding kha ka tuah piak ṭhan. Cucu piano lesson cawng ding kha si. Piano lesson cu zarh ah in dollar 40 kha si. Cu kha pek ding a si cang caah okay a si ahcun zeidah kan tuah hna lai ka ti i okay TV bill AT NTNT TV bill kha thlakhat ca hin dollar 65 kan pek tawn. Okay a si ahcun AT&T kan TV tu kha kan phiuh lai i mah zaka cun ka fapa caah khan kha piano kan cawngter lai ka ti. Mah ti khan TV AT&T tu kha kan phiuh i ka fapa kha investment ka tuah ka ngei ruangah si lo. Cu tikah ni ni tiang ah hin TV voi khat man kan cawk bal lo. A hlan lio tu TV second hand nin zong ah thutdan zong kan cawk ko ana ana in voi khat man thutdan hi furniture a zuarnak kha ka cawk bal lo. Walmart zong ah ka cawk bal lo. Facebook lawng lawng ah ka cawk. Facebook lawng lawng ka angki zong siseh zei paoh Facebook ah cun fangkhat fanghnih lawng lawng si cu. Facebook market lawng lawng in ka cawk. Cawk duh ning lawng a thar zong ka cawk kho ko ve ko lai e asinain kei cun God Pathian nambat pakhatnak education nambat pahnihnak ti ka ruah caah a si. Cucaah hin nulepa le sawm kan duh ve mi cu zeidah a si ti si ahcun a tam a tawm kha a si lo. Na tuah maw tuah lo kha a si. Na tuah si Bawipa nih thluachuah in pe hna lai. Na tuah ve lo sa pe ve lai lo. Pakhat nu te numei nu te si. Fapa kum ruk te ah siapa ruahnak rak ka cheu ka fapa caah hin hmailei caah hin zeitindah ka tuah lai ti. Okay, na fapa ca education caah investment rak tuah. Cucu mah nu cu amah lawng rian ṭuan si aw. Thaizing ah ṭuan mi si mah lio ah thong kha le zarh lawng a hmu cu. A fapa sian kainak ding caah khan mucu man cu a fak tuk cu. 300 400 bak kha a chiah ko. Cun amah zong inn a hlang kho lo, hawinu sinah rak um. Mah te investment a tuah i cu tikah kum hnih a kai, mah a kai dih hnu ah khan sianginn ṭha kai khawhnak ding ca screening tuahnak ding a um. Interview nak ding um. Mah ah khan interview a ong, a ong i tu cu an khua ah amah pakhat lawng mah sianginn ṭha cem a kai kho. A nu a ngei tuk ruangah si lo. A nu income a tam tuk ruangah si lo. A nu nih a ngeihmi tlawmte chungin kha investment a tuah i mah a tuahmi chungah Bawipa nih thluachuah a pekmi a si. Cucaah kan tuah dingmi cu investment tuah ding si. A karhter ding, a kan bawmhtu ding cu thluachuah a kan pek ding ti cu Pathian a si. Cucaah nu le pa ṭuanvo tampi kan ngei. A pakhatnak ah phaisa. A pahnihnak ah kan caan investment kan tuah a hau. Bible nih phungtluk phungchimtu dal thum cang khatnak ah zeizong vialte caah hin caan a um cio i vanrang tangah a ummi vialte hi caan a ngei dih. Caan a um co. Kan fale zong investment kan tuah duh tuk zongah kum 18 hlei kum 20 an ting hnu tuah khawh a si ti lai lo. Amah caan te a um. Cucaah caan ṭha cem cu zeidah a si? Middle school an kai lio, high school an kai lio caan hi caan ṭha a si. Business kan timi cu zeitik poah anytime ah tuah khawhmi a si. Asinain education kan timi le fale cawnpiak kan timi cu the best teaching moment timi a um. Mah the best teaching moment kan timi cu cawnpiak caan ṭha cem. Mah kha kan palh a si ahcun cawnpiak a har ngaingai. Mah bantuk investment kan fale ca investment tuah zong kha a tuah caan ṭha cem a um. Cucu high school an dih hlan ah a si. Tan nga, tan ruk, tan sarih, tan riat, tan kua, tan hra le khat le nih mah kha ṭha cem caan a um. Kan caan. Voikhat ah dissertation ka ṭial lio ah ka professor pa nih keimah cungah caan tam taktak investment a tuah. Like over 100 hours. Na hi simlam 100 tluk hrawng a si lai keimah ca caan a hmanmi. Mah dia khan ka graduation hlat deuh ah khan lawmh bia ka chim. Siapa aw, kai lawm tuk, keimah caah mah tluk i caan investment na tuahmi kai lawm tuk. Zeitindah nangmah caah kan tuah piak hna lai? Zeitindah laksawng kan pek khawh lai? A ka ti. Ka tin ka hal i ka professor pa chimmi cu zeihmanh ka pek hlah. Nangmah caah caan investment ka tuah bantukin midang caah na caan kha investment rak tuah ve a ka ti. Cu pak ah khan ni nih Daniel Education Center kan dirh. Daniel Education Center ah hin siangngakchia 300 hrawng kan ngei. Mah ca hin zarhkhat ah in nai 5 chung bak free bak in kha ka caan ka pe peng. Investment ka tuah peng. Ni na ka caan Daniel Education Center Kawlram lam i ram buainak ruangah siang a kai kho lomi caah free in caan tampi ka pekmi hi ni ni khat ah thei tlai um te lai. Ni ni ahcun a hmuh ding um rih lo. A ruang cu an miat kan timi cu caan pek a hau aw. Sian nu le pa cun caan pek kha kan huam lo. Nu le pa cheukhat cu zoh hmanh, investment tuahnak ahcun caan a hau. Caan rei sau hngah a hau lomi paohpaoh cu a quality a um lo. Zoh hmanh, thingkung zongah coconut an thei ko lo maw? Coconut pakhat a thei kai umnak ding caan kum 20 hngah a hau cu. Ungti kan timi kha. Cu tikah ungti cu a dihlak hman khawh a si, a ungkuang zong kha rawl chumnak hman khawh a si. A ungti a chung i a ti zong kha ei khawh a si. A ruh zong kha ei khawh a si. A hnah zong kha inn ca hin inn khuh ca hman khawh a si. Asinain kum 20 cungah a hau ungti kung pakhat hmuhnak ding caah. Asinain kum khat cungah a hau lomi cu zeidah a si ti si ahcun ka zunzat lawng a um. Ka zunzat cu ni na na cing na na tuh lai hi zarh hnih lawng na hngah lai, ei ding a um ko lai. Asian nu le pa nih cu investment kan tuah kho tawn mi ka zunruat investment lawng tuah kan huam ca. Zarh hnih kan tuan, paycheck kan hmu cal, kan tuan ṭhan kan hmu cal. Lekada Rangoon ah Bible sianginn ah pakhat pa nih, pakhat nu nih, "Siapa, ka fapa caah siang rak ka kawl piak," ti. "Zei bantuk siang dah na duh?" ti. "Pakhatnak ah siapa, Bible siang rak ka kawl piak law cami buai a um lonak siang rak ka kawl piak," a ti. A pahnihnak ah pheisa pek a hau lomi rak ka kawl piak a ti. A pathumnak ah sa lawnglawng a eimi si a ti. Bible sianginn ah sa lawnglawng um lo, Bible sianginn an sa cu ka zunzuat kha si. Cucaah kan tlangval lio ah khan ka zunzuat kan timi cu Bible siangngakchia nai a sa kan ti. Okay kan caan. Cuta kan caan nulepa kan caan he kan fale caah hin investment ah kan tuah a hau. Kha zeitindah investment kan tuah hna lai? Na caan kha pakhatnak ah vocation na lak ve hau na fale caah. Nu le pa tampi cu vocation kan lak i kanmah ca lawlaw huai ding fehnak ding mopuai kan lak ding tuktak la kanmah ca kanmah ca lawnglawng kan lak. Cucaah kum khat ah voi khat voi hnih tal na caan bak kha na fale ca vocation na lak lai i mah ti khan extra curriculum activities caah sianginn i ca an cawngmi a tak i hmuh khawhmi museum ah bantuk ah na kalpi hna lai. Saram hmuan mah tung ah na kalpi hna lai. Siangngakchia hna nih zeitik dah rian an ṭuan ti si ahcun an hmuh bal lomi sianginn i cakei zuk an hmu i mah bak kha saram hmuan ah an hmuh ṭhan wow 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 mah an wow tik ah an thawk kha rian a ṭuan ti si. Cucaah an wow khawhnak ding hmun i va kalpi mah kha investment kan tuah khawhmi a si. Cu lawng si lo nu le pa le fale karlak pehtlaihnak zong a ṭhater. A pahnihnak homework kan tuahpi hna lai. Homework an tuah tikah a pawngah kan ca kan chim khawh lo zongah a pawngah ṭhutnak tein kan ca investment kan tuah lai. Cun homework an tuah tikah a pawngah kan ṭhu tikah mah homework tuah bawmh kha nu rian lawng a si lo, pa kan rian zong a si ve ti kha chim ka duh. A ruang cu pa cheukhat nih cun US kan phanh tikah nu zong rianṭuan pa zong rianṭuan cio cio ko nain inn e rawl chuang le fale zohkhenh le fale homework tuah le mah kha nu rian deuh ka rak ruah tawn hi. Bible chungah Jacob rawl chuang hmuh ding a um ka ti. Chan Laimi pa le hna rawl chuang hmuh ding cu US ah um ti lo i Malaysia lawng ah um ka ti cang kha. Okay, mah homework kan tuah piak hna lai. Cu lawng san kan cam parent teacher conference kum khat ah voi khat voi hnih a um cem lai. Mah kha kal hrimhrim hna u. Parent teacher conference sianginn ah mah bantuk an um tikah nan kal hna lai i mah nan kalmi kha a biapi tuk. Pakhatnak, oh, na fanu na fapa mah tluk in maw ka nu le ka pa nih hin education ka siangkainak ca in thazaang a ka pe ti langhternak kha a si. Holh na thiam lo zongah va kal, na kal ding kha a biapi mi a si. Parent teacher conference. Ngakchia hna nih an philh khawh bak lomi pakhat cu childhood memory kan timi a si. Mah childhood memory cu zeidah a si ti si ahcun ngakchiat lio i nu le pa he nuam te i caan i hmanṭinak kha a si. Voikhat ah pa fa pahnih an um i an pa fa tein nga an sio tiva an kal. Nga cu nitlak bak nga an cio. Pakhat hmanh nga awk lo. Nga an tlai lo. Cu tikah inn an lawi i a pa cu a thinhung buin I wasted the whole day wasting time, wasting time a ti i a zai hnawh e. Asa a fapa cu inn a phan bak ah the best day ever, the best day ever. I spent my whole day with my dad, the best day. Nga pakhat mah tlaih lo caah a pa cu a thinhung ngai asinain a fapa nih cun a pa nga tlaih le tlaih lo kha zeihmanh a poi lo. Kei cu ni nih an kai nuam te ma ruang cu ka pa he sun tla bak caan kan hmang kan caan kan hmang a ti. A pa ca cun a nuam theng lo nain a fapa ca cu a nuam tak. Voikhat ah ka fapa ka sianginn ah the best time at home inn na um caan hi the most fun part nan i nuam cem caan kha manthlak in rak suai. Cu te ka fapa nih manthlak a suaimi cu zeidah a si tiah cun ti khot hlan ah minute 15 hrawng ka fapa he pahnih he lente kan i celh tawn i kei cu rang bantuk ka um i ka cungah ka ci tawn i mah ka tuahpi tawn. Mah bak kha zuk ah khan a suai sa mah nu sinah pe. Mah hi ka best time a si. Mah kha te ni man a tlak i ka kuat tawn na rak kuat cu. Keimah bak mi mah hi pa pa a cungah amah pahnih kha thu i me and my brother a ti cu. Keimah ca cu a nuam tuk theng lo e si ko ma pa pakhat ngakchia len te cel i tak khal ti a nuam lo a nuam theng sa ka fale ca kha the best memory a si. An phit kho lai lo. Tu cu ka tuah duh zongah an huam ti lo. Kum kha kum hleikhat hleihnih si cang i kha na let's fuck it an ti cang co. A caan chau. Cucaah kai ti riam tami okay kum nga kum ruk an si lo mah to ka fale caah hi caan ka pek khawh mi kha kei cun kai di riam tuk. Ka caan kha investment ka tuah si. Tu cu ka tuah duh zongah an huam ti lo. Voikhat ah pakhat nu nih complain a ka tuah siapa ka ka vapa cu zing thawhka zingka pali panga mah bantuk ah in a tho i sa a kah tawn sakhi a kah tawn e a ti. Asinain voikhat cu pasarih pariat bak ah hin a fanu sianginn ah thah ding kha ka thang i a tho kho lo a ti. A mak ngaingai sakhi caah cun zing pali ah a tho kho i a fanu caah cun pariat ah a tho kho lo a ti. A fanu caah cun ca sakhi caah cun caan a pe kho. Asinain sakhi nakin man a ngei deuhmi a fanu ca caan a pe kho lo. Sakhi caah cun investment a tuah, a fanu ca investment a tuah lo. Caan. A pathumnak ah kan thazaang kan thazaang investment kan tuah. Zeitindah kan thazaang investment kan tuah hna lai? Kan thazaang investment tuah ning ding cu sianginn ah kan fale siangkainak ah khan volunteer nu le pa kan tuan ve cang a hau. Laimi nu le pa tampi volunteer sianginn volunteer a tuanmi kan tawm tuk rih. USA in volunteer hi a biapi ngaingai. Cucaah na fale siangkainak ah khan volunteer an herh peng. Mah khan na va kal lai holh thiam a hau lo. Volunteer seat a um lai i form na phih ve lai i volunteer nan herh caan ah rak ka u tin na phone number kha na pek ve hna lai. Cu tikah anmah teacher conference day mah bantuk cun open house day mah bantuk ah khan volunteer an herh, cleaning an herh. Cu lawng si loin sianginn hmai i stop sign a kengtu ding a putu ding mi zong kha volunteer an herh. Mah vialte kha pay an si lo. Siangngakchia nu le pa le community chung i nu le pa nih volunteer tuahmi an si. Cucaah kan fale ca nu le pa mah bantuk volunteer an siangkainak khan kan tuah ve a hau. Mah ti kan tuah tikah khan an siamah hna nih kan thei aw mah khi parte pa okay mah khi parte nu okay mah bantuk a kan theih i sia siamah pehtlaihnak ṭha kan ngeih tikah kan fale high school an dih tikah zeidah an herh hna lai? Ṭhokhan sa an herh te lai. Recommendation an herh te lai. Cu tikah anmah sinah recommendation kan hal cang lai. Kan hal tikah a kan theih a si ahcun recommendation tuah ning kha phun hnih um. Pakhat cu ka recommend lo, pakhat cu ka recommend, pakhat cu very strongly recommend ti kha pathum a um. Cu tikah ka recommend ti sawhsawh ka scholarship soknak tikah a fawi lo. Scholarship soknak ding caah hin high school an dih tikah an zoh cemmi cu extra curriculum kan timi le a pahnihnak ah anmah cawnpiaktu saya hna nih ṭhokhansa an ṭialpiakmi kha si. Cucaah mah ṭhokhansa ṭha te an ṭialpiak khawhnak ding caah nu le pa na volunteer a hau. Nangmah an hngalh lo an theih lo cun zeitindah volunteer ṭhokhansa ṭha tein an ṭialpiak kho lai. Cucaah aw mah nu mah pa te a nu le pa a felmi a si, sianginn zong ah volunteer an ṭuan pengmi a si timi kha a biapi ngaingaimi a si. Volunteer. Cucaah na sianginn ah nikhat ah sorry kum khat ah nai pathum te tal nai pali te tal kha volunteer ṭuannak he thazaang he kha investment kan tuah khawhmi si. Kan fale hrimhrim zong kha volunteer ṭuan khawhnak ding caah khin nu le pa thazaang kan pek a hau. A ruang cu high school an dih lai i scholarship an sok a hau te lai. Mah bantuk scholarship an sok tikah a biapi ngaingaimi cu volunteer hour kha si. Pazei dah an ngei? AC sasi sa kong an tial a hau lai. Sasi sasi sa kong an tial tikah khan an cawncaannak activity tampi tial a hau. Cathiam pakhat lawng a za lo aw. 3.5, 4.0 a ngah an tam tuk cu caah khan cathiam pakhat lawng kha an zoh ti lo. Ca thiam za 50 cu a hmat cu kan zoh ko e. Asan za 50 cu zeidah kan zoh? Extracurricular kan timi sianginn i a leng i an cawncaannak kha kan zoh cu. Cucaah nu le pa cathiam kan timi a ca pakhat a hmat lawnglawng kha a si lo e. A hmat zeitluk i a ṭha zong ah social life a ngiat ahcun zeihmanh scholarship a hmu kho lai lo. A ca zeitluk i a ṭha zong ah a AC ṭialmi ah zeihmanh activities a um lo si ahcun hika ram hi sianginn ṭha cun a sik sa bal lai lo. Cucaah nu le pa volunteer kanmah zong kan ṭuan lai i kan fale zong kha volunteer an ṭuan khawhnak ding caah biakinn zongah siseh volunteer ṭuan khawh a si. Kanmah community zongah volunteer ṭuan khawh a si. Anmah Mirang community zongah volunteer ṭuan khawh a si. Boston ka um lio ah thlakhat ah veikhat Saturday paoh ah khin homeless sinah volunteer kan ṭuan. Kan nuva in homeless hna kha Khrihfabu nih an chuampiakmi rawl kha kan pek. Cu sabuai ṭhu kan ṭuan cu. Homeless cheukhat cu an cian taktak i cu pek a nuam ngai lai ti ka ruah i khat cu ti ka pe mah ka duh lo mah kha rak ka pe ti bak a si. Volunteer ṭuan ma an an puar taktak cu homeless cheukhat khi a maih bak. Mah kha volunteer kan ṭuan peng cu. Kha nu le pa palinak ah kan pawngkam thilri resource environment environment caan kan pek a hau. A ruang cu sianginn ṭha a biapi ngaingai. Pheisa kan ngei a si ahcun sushi dawr ṭha te kan ngei kan income a ṭha a si ahcun private Christian school i kaiter cu number one a ṭha tuk. Asinain a man a fak tuk. Aho paoh nih paycheck to paycheck nu le pa nih cun nuva pahnih rian ṭuan cun a kan kaiter kho lo. A ruang cu a kaih lo khat lei ah a ṭha tuk ko nain a kaih lo. Cucaah a kaiter khomi hna nih cun kaiter hna u a ṭha bik mu si. Asinain a kaiter kho lomi nih cun zeidah kan tuah hna lai? Public sianginn zongah sianginn a ṭha le ṭha lo um cu zip code he a kal cu. Cucaah sianginn a ṭha deuhmi zip code umnak ah khan inn kan hlang hna lai, inn kan cawk hna lai. Laimi nu le pa cu zeidah a si tiah cu inn kan cawk zongah si zei paoh hi kei cu adult oriented kan si cu. Nu le pa ca lawlaw kan rak ruah. Inn kan cawk zongah kan zoh cemmi cu zeidah a si? Laimi inn cawk ah thlacam ka kal tawn i zeiruang ah dah hika hmun inn nan cawk ti ka hal. Oh, ka hika hi kan veng pa kha kan mah ka u si, ka pi te si, kan khuami si ti lawlaw. Kan fale caah sianginn a ṭha ruangah ka cawk timi a tlawm tuk hrih. Inn po cu ya unau chung ka cu ya motor duh po minute hlei nga kula i len khawh si ko cho. Si ko lo maw? Veng khat sang kan um ti cu kan duh nain um ning kan thiam lo pakhat le pakhat kan i ce. Pakhat le pa bang cu ai nak leng hi an inn hnu te kha aho te si te kan mah kan khua mi si te ah a motor thar khi a cawk mi si maw a tha ngai wow zero mile bak a cawk ko e ka ti. Siapa na theih lo ruangah si credit card in a cawkmi si. A lunglawm um ti selaw ṭha tuk ko ding nan kha an in khang tuk te ah khan ai rem ti lo. Inn pa tuk um zong kha ṭha lo cu. Cucaah kha environment zei ruangah dah inn kha inn a cawk cangmi hna na inn kha chia ko na fale education in tuah tak inn va hlang sianginn ṭha zip ṭha umnak kum thum chung inn va hlang. Mah na ha na fapa high school a dih cun na inn cawk men na kir ṭhan ko lai cu. Mah kha investment environment kan zoh a hau. A pahnihnak ah mah bantuk i zip code ṭhanak hmun ah inn kan cawk kho lo, inn kan hlan khawh lo si ahcun a pahnihnak um a pathumnak um dingmi cu charter ah nan kaiter hna lai. Charter kan timi sianginn cu public sianginn a si ko nain public sianginn ai tampi in a ṭha. A ruang cu charter i curriculum a ṭialtu hna khi khuachung i nu le pa tampi involvement an tel ruangah annih cu ai dang ngaingai. Cucaah charter zong kha nu le pa nih kawl khawh a si. Sian charter kan timi cu na kawl lo a si ahcun anmah nih a kawl lai. Cucaah nu le pa hna a donghnak chim ka duhmi cu kan fale ca investment kan tuah lai i investment kan tuah a si ahcun high school an dih tikah kanmah nu le pa nih kan fale caah khan scholarship sokpiak len a hau ti lai lo i anmah sianginn tu nih kan fale kha a kan sok lai, a kan kawl lai. Na fa ka sianginn ah kai huam maw, ka sianginn ah kai huam maw ti offer a kan tuah lai. Mah ka si cucaah ka chimmi cu nu le pa na caan paam paam hlah, na pheisa paam hai hlah, na thazaang paam hai hlah, na pawngkam thilri, na thazaang, na caan, na pheisa hmang in kum li kum nga chung investment na tuah high school an dih tikah anmah tu nih pei ka pu ka pi zaangfah tein thong sawm nga na fanu na fapa ka offer lai, kan sianginn ah a kai kho lai maw an ti te lai. Scholarship tu nih na fa kha an kawl lai. Asinain ni na investment na tuah huam lo a si ahcun high school an dih nangmah tu nih kha scholarship ka hei le che tin na kawl ṭhan a hau te lai. Cucaah caan ṭha cem cu nihin hi a si. Genesis tal 26 cang 24 ah Zan ah cun Bawipa kha a sinah a lang i kei cu na pa Abraham Pathian kha ka si. Na thinphang hlah, keimah nih kan umpi ko. Ka sal na pa Abraham ruangah thluachuahnak kan pek lai tiah tefa tampi kan pek lai tiah a ti. Na pa Abraham ruangah kan fale chan ah Bawipa nih na nu na pa ruangah thluachuah kan pek hna lai. Na nu na pa keimah an bochan ruangah thluachuah kan pek hna lai. Na nu na pa ruangah thluachuah kan pek ve hna lai tin Bawipa nih a ti khawh ve hna ding caah ni ah caan ṭha a si. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego Bawipa nih Jew mi hna, Judah mi hna sal luatnak ding caah a hmang i Bawipa nih fimcawnnak he a timhtuah bantukin kanmah kan Laimi, kan miphun, kan ram, kan Khrihfabu hmailei ah Bawipa nih a cawisannak ding caah hin kan fale education Bawipa nih hman an duh. USA ah hin anmah sinah puai kan tu khawhnak ding caah hin education pakhat lawnglawng a si. Rumnak he cu puai kan tu kho lai lo. Zeitluk kan rum i Laimi mirum vialte kan paisa kan i fonh dih zongah USA mirum pakhat i paisa zeitik hmanh ah anmah tluk kan tluk kho lai lo. Cucaah khan anmah bantuk i kan um khawh ve nak ding cu education lam pakhat lawnglawng a si. Education ahcun mirang thluak, lai thluak a khat ko cu, ei dang lo. Investment tuah le tuah lo lawng kha a si. A donghnak ah chim ka duhmi cu tutan hi parenting a si bantuk khan kanmah innchungkhar kong ah khan cikhat te luh ṭhan ka duh i Bawipa nih a donghnak caan ah a chimmi cu pakhat le pakhat i dawt u. Pakhat le pakhat i dawt u a ti tikah a hlapi ummi kha i dawt a fial. Peter, John, Andrew pakhat le pakhat i dawt. Ninia Bawipa nih BS CBC khi kai hmun lai i ke a mirang na kha va daw duh a kan ti hmasa lo. Sia Thawng te Khrihfabu khi va daw duh an ti hmasa lo. Nangmah le nangmah kha i Nangmah love one another. Nangmah le nangmah. Mah nangmah le nangmah ai naih cem. Nuva na nupi, na pa, na fanu, na fapa, member. A pahnihnak Bawipa nih mah Bawipa sang nih a langhtermi cu ngaihthiamnak a si. Bawipa nih cun mah sang pakhat ah hin amah titsa phak dingmi a ral bak amah a zuam pa bak Judah Iskariot he kha mah a hi a forh khawh. Mah ai khat he a forh khawh. Bawipa nih a kan cahmi cu pakhat le pakhat ngai na ngai lai. Bawipa nih ahodah a panh deuh tiang a hlan hna lai lo. Ni ni ah innchungkhar buainak ah ahodah a panh deuh? Ka pa maw a panh deuh, ka nupi maw a panh deuh, ka fa maw a panh deuh, ka nu le ka pa a panh deuh ti kha Bawipa nih an hlan hna lo. Bawipa nih an hlanmi cu na ngaithiam kho lai maw? Ahodah a panh deuh timi kha cu court tayayung lawng ah an hmanmi a si. Asinain Bawipa nih a donghnak zan ah a kan cahmi cu ahodah a panh deuh ti bia a kan hal lo. Na ngai thiam kho lai maw? Nangmah i naih cemmi na vapa palhnak, na nupi palhnak, na fanu na fapa palhnak, na bai chambaunak can you forgive them? Mah kha Bawipa nih mah a kan Cucaah Bawipa nih a kan cah tam tuk timi. Bawipa.